imaginado el miedo al sonido del celular. Cuando supe que había un sujeto armado en la escuela, me apresuré a marcarle a mi hija y enseguida salí para allá. Llamada tras llamada no contestaba. Insistía e insistía. Llegando a la escuela, escuché por la radio de uno de los policías. Primero hubo 6 muertes. Después hubo una más, porque una de las niñas que estaba escondida no pudo apagar el maldito teléfono. ¡No, por favor! ¡No! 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 Y recuerda, cuando la muerte te llame, no cuelgues, porque yo estaré al otro lado de la línea.